Masetlapelong a mangwe batho ba bane ba hlokofetse mola ba 55 ba gobetse kotsing mmileng wa Lephefo N1 gausi le Botlokwa ka ntlenyana ga Polokwane Limpopo. Bese e betšwa tirelong ya kereke Zimbabwe ge e tla kgeloga tseleng le go menoga gabedi pele e ema le kgono ka masa. Balaola sephethephethe ba belaela gore kotsi e bakilwe ke go lapa ga mootledi go otlela ka lebelo la godimo go ba bošaedi. Ba ditirelo tša tshoganyetšo ba re banamedi ba bararo ba hlokofetse lefelong la kotsi mola wa bone a hlokofetse tseleng a išwa bookelong. Hlokofetse ba bararo and then re transportile ba bangwe ba ile Botlokwa and then ba bangwe ba ishe Seshego ba bangwe ba ishe Mankweng. Komiti ile Mankweng tena bangwe ba ile Polokwane hospital and then bangwe ba ile med clinic. Pasi tswile tseleng mesong ya Mamotla and then go ba ritse batho ba then re khumane ba lotsi ba batletše moki.